Oke guys, ini aku lagi cobain spaghetti buatan aku. Cuman mie-nya aku ganti, bukan mie spaghetti. Tapi rasanya kan guys, tetap enak. Mau tahu apa mie-nya? Check it out. Tadi aku kasih tau ya, kalau udah habis. Aku tuh bisa mana-mana bosong nggak? Habis. Rasa kuahnya juga. Bumbunya dimakan. Kencang habis kan? Guys, sekarang aku mau review spaghetti buatan aku. Enak. Nah, itu nggak terlalu jauh beli resto cuy. Udah habis kan? Final habis deh.